You'll never leave. Your love sustaining me. Before I even knew what love was. You brought me here to rest. You're giving me space to breathe. So I'll stand still until this sinks in. And I will lean back in the loving arms of my beautiful Father. Know that He is good. He's a love like no other. Never leave. You will never leave. Your love sustaining me. Before I even knew what love was. You brought me here to rest. And giving me space to breathe. So I'll stand still until it sinks in. And I will lean back in the loving arms of a beautiful Father. It's who you are, who you are. Breathe deep and know that He's good. He's a love like no other. I will lean back in the loving arms of my beautiful Father. It's who you are, it's who you are. Breathe deep and know that He is good. He's a love like no other. Now I can see your love is better than all the others that I've seen. I'm breathing deep of all your goodness, your love and kindness to me. Now I can see your love is better than all the others that I've seen. And I'm breathing deep all your goodness, your love and kindness to me. And now I can see. I look to you, I won't be overwhelmed. Give me vision to see things like you do. God, I look to you. You're where my help comes from. Give me wisdom. You know just what to do. I will love you, Lord, my strength. And I will love you, Lord, my shield. And I will love you, Lord, my rock. Forever, all my days, I will love you, God. Yes, I will. God, I look to you. I won't be overwhelmed. Give me vision to see things like you do. God, I look to you. You're where my help comes from. Give me wisdom. Wisdom. You know just what to do. I will love you, Lord, my strength. I will love you, Lord, my shield. And I will love you, Lord, my rock. Forever, all my days, I will love tou laglwar, mo donn twa tou loner. Segner, mo viv pou ador twa. Mo donn twa tou laglwar, mo donn twa tou loner. Segner, mo kontan to prezans. Mo donn twa tou laglwar, mo donn twa tou loner. Segner, mo viv pou ador twa. Mo donn twa tou laglwar, mo donn twa tou loner. Segner, mo kontan to prezans. Mo donn twa tou laglwar, mo donn twa tou loner. Segner, mo viv pou ador twa. Mo donn twa tou laglwar, mo donn twa tou loner. Segner, mo viv pou ador twa. Mo kontan twa, wi, mo kontan twa, o Zezi. Mo kontan twa, wi, mo kontan twa, o Zezi. Mo kontan twa, wi, mo kontan twa, o Zezi. Mo kontan twa, wi, mo kontan twa, o Zezi. Legliz, bonzour. Se touzour avek anpresman ki le dimans nou pe kapav fer le kilt sur Internet. Mo krwar ki tout un chacun, e sela li pe mank nou, sa proximite fizik la, e osi sa lasanble kot nou vini ansam. Me neanmwin, malgre ki nou kilt pe et fer sur Linternet, mo kone ki so linpak li pa inn diminie. Lespri de Die, li a lev partou, e kouma mo pe koz avek zot la mintenan, Lespri de Die, li osi dan zot lakaz, Lespri de Die, li pe mouvwar partou, e non selman ki li pe mouvwar, mo krwar, e par bann temwagnaz ki mo'nn tande, se ke lonksion de Die, li prezan e li prezan se zot. Pandan sa bann semenn ekoule la, mo kone ki seki Bondie pe amenn pou restor an nou, sa ete ki nou lintimite, nou proximite, nou konsekrasion e avek Lesegner, li grandisan. E mo sir ki nou pe kapav servi letan ki finn et mi a nou dispozision tre bien e dan enn fason kot la nou pe kapav kapitalize. Ena bann moman ki Bondie li donn nou e li donn nou li pou bann bi spesifik. E mo kone ki nou, nou pe kapav dir, "Wi Segner, nou pou servi li." E se matin, les nou retourn a labaz. Zot kone ki Levanzil, li enn levanzil sinp. Levanzil, li vreman konpreansib. Levanzil, li labonn nouvel ki Lesegner inn prese e ki mintenan nou, nou ena set tas de prese set mem evanzil. Mo krwar ki Bondie, dan se tan, nou kapav explik sa koum sesi, seki Bondie, li pe amenn so troup o kazern, e kot la, li pe kapav, li, deal avek nou, li, li pe kapav koz avek nou, e li, li pe kapav poz so lame lor nou. E mo kone ki pandan sa moman la, li deza enn moman de repantans, enn moman kot la nou pe batir bann nouvo dispozision. Nou osi pe kas bann move abitid ki nou finn kapav ena e ki nou pe ramenn bann bonn abitid ki Lesegner dezir trouve, e ki nou, noumem antan ki individi, nou kone ki pa bon, ki bon, e a ki nou finn donn plis letan, kot la nou ti bizin devoue sa letan la o Segner. Pa pou ena exkiz, parski pandan sa letan la, nou tou, nou kapav zene, nou kapav priye, nou kapav rant dan laparol de Die, medit laparol de Die, e fer a se ki nou, lavwa de nou lespri i et antandi. Souvan, seki arive, se ke nou ena bann espes de dout parfwa kan il s'agit de nou bann lapriyer. Me se matin, mo anvi reiter sesi, seki lapriyer fervant di zis, li ena enn gran efikasite. E kan nou dir fervant, se pa neseserman avek enn intansite ki pe fer nou sie. Mo kone ki parfwa Lesegner, li amenn nou dan sa bann tip de priyer la, me an zeneral, lapriyer, li sinpleman enn konversasion avek Lesegner. Bondie, li rapel nou ki parey kouma dan le liv de Daniel, li dir nou koumsa ki lapriyer ki Daniel ti mont ver Lesegner. Li dir nou koumsa dan le sapit 9, le verse 23, li dir, "Lorsque tu as commencé à prier, la parole est sortie, Daniel." E dan le mem liv de Daniel, le sapit 10, le verse 12, li dir nou koumsa ki, "Daniel, ne crains rien, car le premier jour, tu as eu à cœur de comprendre et de t'humilier devant ton Dieu, tes paroles ont été entendues." Pep de Die, mo krwar ki Daniel, sete enn om de priyer. Mo krwar ki, parey kouma Nehemi osi, sete enn om de priyer. Me laparol de Die, li rakont nou ke sa de ti kiksoz la, li dir nou koumsa ki les paroles de Daniel ont été entendues. Les mwa rasir zot ki zot lapriyer pe et antandi. Li kapav tipti, li kapav kourt. Dayer, Zezi limem, li dir koumsa ki nou pa fer bann long lapriyer repetitif. Alor, konpran ki nou lapriyer, li pe mont ver Lesegner, e kouma le liv de Lapokalips, li dir nou, o sapit 5 e o sapit 8, ki li pe zwenn avek lansan, e ki bann anz pe mete dan lansanswar, e apre, kouma Bondie pe retourn sela lor later avek bann ekler, bann tranbleman, e mwa mo panse ki se sere ki nou pou trouve dan le zour a venir. Nou retourn a labaz. Le troup, li retourn o kazern. E Bondie dir sesi dan Ezai, le sapit 41, le verse 1. Li dir nou ki Lesegner, li dir, "Que le peuple ranime leurs forces." E kan Bondie pe dir "Que le peuple ranime leurs forces", seki Die pe anvi ki nou renouvle nou lafors. Lafors ti prezan dan Timote. Le don ete prezan dan Timote, me selman li pa ti aktif. E Pol ti bizin dir a Timote, "Ranim le don ki to'nn resevwar par linpozision de min." Se matin, les nou ekout seki Bondie pe dir nou, li pe dir nou koumsa, ranim nou lafors. Legliz des Actes des Apôtres, sete enn legliz ki ti ranpli avek lafors. Nou finn trouv li lasemenn dernier. Kouma Zezi ti dir zot ale, e zot ti bizin ale apre ki zot resevwar set pwisans d'en haut. Nou batize di Sintespri, e mo kone ki Lespri Sin, kouma nou dir, linn vini pou demere, pou reste. Me mintnan, reste, se enn soz. Me ena lapreeminans, se de soz. Dan le sans ki, kot la, nou bizin les li laplas, nou bizin les li evre, nou bizin les li, nou bizin kooper avek li, e nou bizin bouz avek li. Bondie, li dezir, pandan sa letan la, ranim nou lafors. E dezieman, seki extraordiner dan Ezai 41, li dir, "Car je suis l'Éternel, ton Dieu", dans le verset 13, "qui fortifie ta droite, qui te dit, ne crains rien. Je viens à ton secours, dit l'Éternel, et le Saint d'Israël est ton Sauveur." Verset 15, sur laquelle mo anvi met lanfaz ce matin. Voici, je fais de toi un traîneau aigu, tout neuf, garni de pointes, tu écraseras, tu broyeras les montagnes, et tu rendras les collines semblables à de la balle. Tu les vanneras et le vent les emportera. Atraver sa pasaz la, ena sa mo nef la ki osi interes mwa. Zot kone, bann eg, apre enn sertenn letan, zot ale, zot al lor montagn, zot anlev zot plimaz e zot gagn nouvo plim, e par laswit, zot ariv pou vreman vole e vole kouma zot ti abitie, kouma lerwa dezer. Mwa, mo krwar ki se seki inpe Bondie pe fer an nou, e nou, kouma nou pe dispoz nou, e nou pe met noumem a li, nou pe donn noumem a li, se seki nou pe kapav permet li pou fer. Sa sezon la, li enn sezon kot la, Bondie, li pe fer osi lesoz vinn nef. Sirtou an seki konsern nou kapasite pou kapav avanse e nou kapasite pou kapav sirmont montagn, kolinn. Li dir sesi tre kler. Li dir li pou fer nou vinn nef. E mwa, mo krwar ki se matin, se mo lapriyer, me osi avek zot, mo kone ki nou pou sorti de se konfinnman tou nef. E deziem kiksoz ki li dir, li dir koumsa ki zot pou et garni de bann pwint. Garni de pwint. Zot kone ki dan lepase, tre zenn, mo ti bizin al sers lerb pou donn kabri manze, nou ti pe nouri kabri. E ti ena enn fosi ki mo ankor rapel, kot tou so ledan, ebien, ti'nn disparet. Li ti'nn vinn kouma, sinpleman, kouma dir, enn kouto, me akourb. Kan mwa, mo ti gagn sa pou koup lerb, les mwa dir zot ki sete pa fasil, parski li pa ti ena ledan. E isi, seki Bondie pe dir nou, li dir nou koumsa, li pou garni nou de bann pwint e garni nou de bann pwint nev. E mwa, mo regard avek antisipasion kouma nou pou adres bann sitiasion e kouma nou pou fer fas e ki kot la, pa pou ena okenn intimidasion, pa pou ena okenn laper. Nou pou fer fas a seki bizin fer fas e nou pou sirmonte e nou pou etablir seki Bondie pe dir nou etabli. Mwa, mo krwar ki sa parol la azordi, li adrese kouma enn parol profetik a sakenn de nou. Zot kone, Eklezias, dan le sapit 10, le verse 10, li dir enn kiksoz. Li dir, s'il a émoussé le fer et s'il n'a pas aiguisé le tranchant, il devrait redoubler de force. Mais la sagesse a l'avantage du succès. Isi osi, nou trouv ki kan nou zarm, nou kouto, li finn et emouse, li pou demann nou boukou defor. Kelkepar, eski nou pa kapav vreman explik inpe lepase avek boukou defor? Me par kont, kan nou regard dan le liv des Actes des Apôtres, nou al dekouver ki avek Lespri de Die, nou trouv Pier, Pier vreman enn kikenn ki avek bann pwint egi, vreman sa treno egi, ki finn kapav diboute, avanse, e lesoz finn pas dan enn tel fason ki nou trouv kouma set legliz ranpli avek Lespri Sin, e kouma nou pe dir, anime de fors de Lespri, ebien, zot finn avanse kouma enn bildozer. Si le fer est émoussé, nou pou bizin redouble defor. E mwa, mo pa krwar ki Bondie pe amenn nou pou, kouma dir, nou bizin swe. Li finn donn nou so Lespri, li finn donn nou so lafors, e les nou pran li, e les nou renouvel li an nou. E Zid ena enn sel sapit, dan le verse 20, li dir nou koumsa, édifiez-vous vous-mêmes sur votre très sainte foi. E kan li pe dir édifiez-vous vous-mêmes, li pe dir batir. E ki nou kapav vreman, li kouma mont enn edifis, e ki nou kapav fer de nou kouma bann edifis, kouma bann sed ki vreman tenir ferm, e ki par le diferan priyer ki nou fer, e par Lespri, e ki nou priye an lang, nou kone ki nou pe atenn e nou pe kapav batir noumem. Mo retourn a Eklezias, me Eklezias dir koumsa, ki lasazes a lavantaz di sikse. Die, parey kouma li ti fer dan letan de Daniel e ki li dir sa letan la pe et renouvle, mintnan sa letan la pe retourne. Bondie, Kris inn deza et fer sazes pou nou e ki sa li vinn evidan dan lapratik. Lasazes, li pou pous nou a afite nou zarm, parski nou pa anvi bizin plis defor. Nou bizin sazes, e sazes dir nou koumsa ki nou kapav afit nou lepe ou afit nou kouto. E mo krwar se seki Bondie zordi li pe dir nou, e se seki nou antann klerman e ki nou fer a seki sa troup la, sa larme la, pou sorti avek bann ledan bien pwint, bann treno egi, e ki nou pou tou nef. Samson, alafin de so lavi, avek tou bann kiksoz de bien, me osi de mal ki linn kapav fer, ariv alafin, kan linn trouv li atase, so lizie finn et anleve, e Labib dir nou koumsa ki so seve inn rekoumans pouse. Li fer enn apel, li invok Bondie, e li repanti. Mo atann ki sirtou pep de Die, diran sa letan la, nou fini fer li, nou fer li, nou viv enn lavi de repantans. Pa bizin, kouma dir, atann le siek prosin pou nou fer li. Me kouma Lesintespri, li pe diriz nou, li pe gid nou, ebien, nou pe fer seki li pe dir nou fer. E ki nou pe vreman sanz nou mantalite. E osi, ena sa detour de 180 degre, kot la nou fixe nou, parey kouma laparol de Die dir nou koumsa, Zezi ti fixe li lor Zerizalem, li pa ti tourn adrwat, agos. E mwa, mo krwar ki nou osi, nou bizin fer de mem. Alor, li dir nou koumsa dan Ziz, le sapit 16, le verse 28, il invoqua e li dir Bondie, "Souviens-toi de moi, donne-moi de la force", e ki nou kapav tir vanzans. Pep de Die, nou kone ki Bondie, mintnan, parey kouma Samson ti invok li, mo kone ki nou pe invok li, e ki Bondie, li pou fer seki bizin fer. E Bondie restor so lafors. E kan li restor so lafors, laparol de Die dir nou koumsa, ki Samson inn tir vanzans e ki li finn tie pli boukou de so lennmi an enn zour ki diran tou so lavi. Ena enn tas kolosal ki pe atann nou, me nou ena enn Die ki gran e ki pwisan e ki pe fortifie nou. E les a seki zisteman nou et fortifie kouma bezwin. Dan le liv de Zenez, li parl nou de Zakob. E kan Zakob inn kit lakaz so boper, li pran so fami e li pe al retourn dan lakaz, dan landrwa de so nesans. Laparol de Die dir nou koumsa, ariv a Zenez 32:20, ki Zakob, li finn travers le ge de Jabok lanwit. Li bizin debaras li pou enn moman de tou. Setadir kot la, li ti vinn devan Bondie, sa et ki la, li ti tousel, de, li ti les limem vinn vilnerab, li ti ouver limem so leker, li ti koz de so laper, seki li ti pe experimante. E ariv o ge de Jabok. Jabok ve dir sortir a flo, setadir devers, devide. E mo krwar seki Zakob, zisteman, inn fer o ge de Jabok pandan lanwit. Lanwit, li pa dire eternelman, me ena loror ki vini apre. Me kan li finn vinn la devan Lesegner e ki li finn devwal limem antierman, laparol de Die dir nou koumsa ki finn ena enn anz de Leternel ki finn lit avek Zakob. E dan sa lit la, finn ariv enn moman kot la, lanz finn dir li, les li ale. Me Zakob finn dir enn kiksoz. Li ti vreman adamant lor la, li ti vreman met lanfaz lor la, li dir, mo pa pou les ale ziska ki mo finn et beni. Setadir, li ti ena enn obzektif. E mwa, mo krwar ki sa interval, sa letan de konfinnman la, nou ena bann obzektif ki kler e ki Bondie limem li pe revel nou sa par so Lespri. E nou pa kapav sorti kouma nou rantre dan sa konfinnman la. E laparol de Die dir nou koumsa ki lerla, li demann lanz so nom. Apre, lanz dir li koumsa, alafin, ki to pou nepli apel Zakob, me ki to pou apel Izrael. Finn ena enn transformasion didantite. E mo kone ki APCF, Bondie inn koz tre for avek nou konsernan nou lidantite. E isi, nou trouv avek enn lit, avek enn letan pase tousel avek lanz, ebien, finn ena enn transformasion, finn ena enn sanzman. Mo pena de dout. Mwa, mo krwar ki kan nou pe retrouv nou fizikman, nou pou trouv nou fas a fas. Dayer, se seki laparol de Die dir, li finn travers lanwit, me lezour, li finn fer enn fas a fas avek Bondie. E kan nou osi, nou pou vinn fas a fas, mo pou trouv sa sanzman la, mo pou trouv sa bann ero ki Bondie finn dir, revey nou, e mo pou trouv osi seki vreman daplon avek laparol de Die, avek bann nouvo dispozision, nouvo zel, nouvo lonksion dan nou, nouvel fors. Pena laz, mem pou seki, ebien, aze. Laparol de Die dir nou koumsa, mem kan nou aze, nou pou kontigne et verdwayan. Li, sa parol la, li pou tout un chacun, kouma nou dir, across the board dan legliz. E Jakob, so lavi et marke, e non selman so lavi et marke, vous autres. Li dir nou koumsa ki lanz ti'nn tous li a so lanbwatir, e ki sela, li finn ena enn lefe lor lepep d'Israël an antie e pou tou letan. Parl de legacy, ebien, se seki li finn kapav ariv kite. Li finn kapav kit enn tel leritaz ki finn mark enn pep. Nou dan enn letan kot la, le pli peti pou amenn 1000 ou 10 000, e ki le pli nonbre pou amenn nasion ver Lesegner. Se pa enn parol pou zenerasion pase sa, se enn parol pou lazenerasion aktiel. E parey kouma Jakob, li finn kapav, zisteman, karakteriz sa pep la, parski li dir nou koumsa ki se pourkwa lepep d'Israël, zot pa manz le tandon. Pep de Die, mo kone ki Bondie, li pe ranim nou lafors pou nou kapav inpakte. Li pe ranim nou lafors. Mo pa pe dir sa avek pretansion, me mo pe dir seki Bondie pe dir. E seki Bondie pe dir, seki nou pou inpakte, nou pou vreman afekte pozitivman, pa enn sel dimoun, me nou pou afekte nasion. Se seki Bondie, li promet nou, e li promet nou, ebien, a PCF, e mo kone, li promet sa a so pep an antie. Kan laparol de Die dir nou koumsa ki dan le liv de Joël, nou lir li e nou pou relir li. Dayer, les mwa dir sesi se matin. Bondie, atraver de Pol, li dir ki o dernie tan, pou ena bann dimoun ki pou ena bann zorey itchy ear, setadir kontan ki fer zot gidi dan zorey. Setadir zot pou anvi tann seki zot anvi tande selman. Me letan li gran, ki nou bizin antann le chef de l'armée, Zezi, koz avek nou osi. Nou kone ki li nou bon berze, ki li nou frer, me nou kone osi ki il est le chef de l'armée. E ki nou bizin tande seki li ena pou dir nou an se tan. Kan nou lir Joël, nou trouv ki ena zisteman set arme dont Bondie li pe parle. E mwa, mo davi ki Bondie li pe prepar so pep ki osi son arme. Kan nou pe parl de pwisans, nou pe parl de Die ki pe dir so pep ranim so lafors, nou trouv ki Zezi, apre 40 zour dan le dezer, li sorti e li sorti reveti avek lapwisans d'an o. E dan Actes des Apôtres, nou trouve ki Actes des Apôtres, le chapitre 10, le verset 38, li dir nou koumsa, kouma Die a oint de Saint-Esprit et de force Jésus, ki ti pe ale, ti pe gerir tou seki ti sou lanpir di malin. Dan 2 Timote 1:7, li dir nou koumsa, Pol dir a Timote, ranim to lafors, ranim le don ki Bondie inn met an twa. Apre, zis apre, li dir li koumsa, Bondie pa'nn donn twa enn lespri de timidite, me enn lespri de fors, damour e de sazes. Avek le don ki Bondie inn depoz an sakenn de nou, kone ki legliz, tou legliz, ebien, ena de don ki'nn depoze an nou. Ena osi de talan natirel ki Bondie inn depoze an nou. E letan li'nn vini pou nou kapav manifeste zot. 1 Corinthiens 4:20, Pol dir koumsa ki le royaume de Dieu ne consiste pas en paroles, me ki li konsiste an pwisans. Mo ti pe rakont zot kouma otrefwa, kan mo ti peti, ti pe al koup lerb, fosir pa ti ena ledan, e kouma li ti dimann doub efor pou kapav koup mem lerb. Dan Zoel, le sapit 3, le verse 13, li dir nou koumsa, "Saisissez la faucille, car la moisson est mûre." Ekout sa, mo panse ki li pe vinn evidan. Dayer, deza profetize ki ena enn gran, tre gran mwason ki pa finn ena so presedan, ki pe vini e ki Bondie inn prepare pou ki nou, nou kapav zisteman, ebien, met lafosir, ebien, sezir lafosir pou met li dan lamwason, car la moisson est mûre. Samem liv la de Zoel, li dir nou koumsa, "Réveillez les héros." Taler la, mo'nn fek fer mansion de sa. Me mintnan, mo ti a voudre dir sesi. Se ke Bondie inn fer de nou bann ero. Setadir, li parey kouma li dir nou koumsa, "Combats le bon combat de la foi." Li dir sela a Timote. Le konba inn fini ranporte, setadir nou deza konn so lafin, nou konn so end result. Eski Bondie li pe dir, li pe dir letan inn vini. E ena osi bann sanzman radikal ki pou bizin et amne an noumem. Parski ariv a enn moman dan Zoel le sapit 3, le verse 10, li dir, "De vos hoyaux forgez des épées et de vos serpes des lances." La osi, nou trouv parey kouma dan Zakob ki nou fek site. Mintnan, Bondie pe dir koumsa, ena enn letan, se enn letan kot la, ena lamwason ki mir, me osi, se enn letan kot la, se enn letan de ger. Se poukwa li dir, tou bann instriman ki zot ti pe servi, mintnan fer li vinn bann instriman de ger. Eski kan Bondie pe dir koumsa, ki bann ero, zot revey zotmem, li pa gran letan ki mintnan nou kapav dibout e nou kapav zisteman aprann pou manie lepe, aprann pou manie lezinstriman ki Bondie inn met a nou dispozision? Pep de Die, mo kone ki kan larme, kan lepep Izrael ti sorti an Ezip, mem dan le liv de Ziz, ki li ti permet ki enn sertenn nonb de nasion reste pou zot kapav zisteman fer lager, parski zame zot inn fer lager. Sete, ebien, enn pep ki ti esklav, zot pa ti konn fer lager. E Bondie inn permet ki sa bann nasion la reste e ki zot ti bizin vink sa bann nasion la pou posed lepei. Bondie pe dir, kan li pe dir revey les héros, les héros, ce sont nous, les héros, les héroïnes, ebien, ki nou bizin konn koumans manie abileman les instruments de guerre. Efezien, le sapit 6, li parl nou de set revetman ki bann solda bizin ena, larmir, me apre, li parl de faire toutes sortes de prières par Lespri, ki osi enn zarm tre efikas ki nou bizin servi. E o debi, kan mo'nn koz ki nou lapriyer, parey kouma Daniel, li efikas. Kan bann ero pou diboute, petet pandan tou se tan, nou finn timid, nou finn petet et an rekil. Me sa sezon la, se pa enn sezon pou et an rekil. Se enn sezon kot la, mo kone ki letan inn vini pou nou kapav vinn in the forefront. Vinn an avan. Kan mo pe dir zot sa, mo pe dir momem sela. Mo kone ki mintnan letan inn vini pou ki, avek lagras de Die, mo vinn an avan e ki mo etabli dan enn fason forceful, kouma Angle dir, seki Bondie inn depoze an mwa, e seki Bondie inn mete an mwa. Se enn letan kot la, li dir, que le plus faible clame, moi, je suis un héros. Mo anvi dir zot tou, ler inn vini. Seki petet nou ti pe met lanfaz lor nou febles. Me Pol ti'nn kapav dir, se dan mo febles lamem kot la mo et randi for. E isi, Joel, profetikman, li pe deklar ki le pli feb dir, klame, moi, je suis un héros. Nou langaz, nou konfesion, nou konportman, tou bizin sanze. Mon juste vivra par la foi. E mo kone ki, pep de Die, se enn letan kot la, mo kone, biento nou pou pe selebre Lapantekot. Nou pena okenn ont. Mo kone ki mintnan, avek sa sezon la, se seki Bondie li pe fer, li pe amene an nou, e kot la, avek so lagras, inbleman, nou kone ki nou pou diboute, e ki nou pou fer, e nou pou akonplir par lafors ki limem li'nn donn nou, lafors de la rezireksion ki abit an nou, fer enn seki Zezi inn fer, e fer pli gran seki li'nn dir nou pou fer. Les mo dir enn kiksoz, se ke kan nou pa exers nou avek seki Bondie inn donn nou, zame nou pou kapav vinn exper, vous autres. Ebre, le sapit 5, le verse 14, li kler lor la. Li dir nou koumsa, se avek lexersis de don, se lerla ki nou vinn apt. Se lerla ki nou vinn vreman for. Se lerla kot la nou ariv pou manifeste se don ki Bondie inn donn nou. Si nou pran li, nou met li, nou fouy enn trou, nou met li ladan, ebien, li pou res ladan. Li pa pou miltipliye. Si nou pran li, nou gard li, akoz timidite, nou pa manifeste li, ebien, zame nou pou vinn vreman akerir enn dexterite ladan. Me mwa, mo kone ki sa larme la, le kor de Kris, li pa forme avek enn sel manb, me le kor de Kris, li forme avek plizier manb, e ki letan pe vini mintnan, kot la, sa larme ki apel larme de sin, so letan finn arive. Zis pou dir zot ki, apartir de lasemenn prosenn, se seki nou pou regarde ansam. Kouma Bondie anvi fer de nou sa move la. Kouma Bondie li pe anvi a sa letan presi la, non selman ranim lefors de so pep, me li pe anvi ki nou vinn sa larme ki li'nn dir la. Kan nou pe dir afit noumem, egiz noumem, parski nou bizin retrouv nou cutting edge. Bondie, li la pou ramenn sa cutting edge la, sa kote transan de nou lavi la, kom, ebien, bann solda di Segner. E tou sa, se pou lamwason. Die, li kontan nou. Die, li bon, so bonte, li dir a touzour. E mo kone ki seki Lesegner li pe prepare, mo ena enn ferm atant pou trouv dan lezour ki pe vini, kouma Legliz li transforme e li pe dibout dan so lotorite, dan so pwisans, e ki vreman nou pou kapav dir, lennmi, li pa pou kapav nanye kont Legliz ki Lesegner pe batir. Avek sesi, mo priye. Mo priye twa, Segner, e mo demann twa ki vreman set parol li etabli dan nou leker, nou pou gard li, e ki li vinn enn parol profetik. E mo krwar ki, Segner, lintansite ki to'nn met avek an mwa, lintansite ki mo resanti, lonksion ki mo resanti, Segner, li pou osi prevalwar. Mo demann twa ki pa pou ena personn ki pou feb. Tout un chacun, nou pou deklar kouma Zoel inn dir, que les faibles clament ki nou bann ero. E se seki mo demann twa. Segner Dieu vivant, mo demann twa osi ki dan le nom de Jésus, chacun d'entre nous, ki nou pou kapav vreman fer fas a sak zour an kontan antierman sur ta grâce, sur ta puissance, sur ton esprit. E mo kone ki, Segner, to restor nou lazwa. Kan la lennmi ti'nn krwar ki li pou kokin nou lazwa, me nou kone ki se twa ki pe restor nou lazwa. Ki osi, Segner, nou lafwa, Segner, li pe pran enn lot dimansion. Mersi. Amen. Si se matin to pe regard sa mesaz la, e ki to pena enn relasion avek Lesegner, to pa konn Lesegner, e to lavenir, setadir to lavi apre lamor, to pena okenn sertitid kot to pou ale, se matin, mo invit twa a resevwar Zezi dan to lavi, afin ki pou leres de to lavi, pou leternite, to pou demer avek li. Laparol de Die, li kler, li dir nou koumsa, ena enn plas ki apel leparadi, kot la nou kapav et avek Lesegner Zezi pou toultan, e ena enn lot plas ki apel lanfer, e kot la se lwin de Die. E to pena pou fer, kouma nou kapav dir, pou kas enn montagn pou resevwar Zezi. Zezi inn tou akonpli lor lakrwa. E se matin, seki li demann twa, twa to kapav aksepte li, to kapav demann li pardon pou to pese, to bann inikite, e li pou pardonn twa, e li pardonn twa mintnan mem, kouma to fer li dan to leker. E ki par sela, to vinn anfan de Die, e to vinn dan lafami de Die, e to ena pou Per, le Kreater, e to ena pou Segner Zezi, e to ena so Sintespri ki amenn laprezans de Die dan to leker. Swa beni, e ki osi to kapav res konekte. Dan lasezon de faminn, laparol de Die dir nou koumsa ki Izaak, li finn seme. E se kiksoz de difisil, mo konpran. Me neanmwin, nou ena bann prinsip ki nou finn etabli dan nou lavi. Mo'nn gagn le privilez de letablir deza a laz de 18 an. E kot la, mem dan bann sirkonstans difisil, sirkonstans de faminn, si Izaak, li finn konpran ki kan li seme, li pou rekolte, mwa mo krwar ki dan sa sezon ki difisil la, Kouma nou trouve lasemenn dernier dan le psom 37, li dir nou koumsa ki dan lafaminn, nou pou et rasazie. E mo krwar ki, kouma Bondie dir dan Korintien, li kontan seki done avek zwa. Alor, ki nou kapav done, e mo kone le mwayin par lakel nou pe fer li, se ki nou pe kredit le kont de legliz, e Lesegner, li pou rann zot, e li pou miltipliye li parey kouma linn fer dan le ka de Izaak, ki an enn ane, li finn kapav rekolte o santip. E se mo lapriyer ki nou pou kapav rekolte o santip. Die li beni zot. Mo ankouraz zot pou res konekte lor Facebook, lor Instagram e osi lor YouTube avek nou sit peniel.mu. Nou kapav regard bann mesaz, louanz e adorasion. Mo ankouraz zot pou partaze. Let the king of my heart be the mountain where I run, the fountain I drink from. Oh, he is my song. And let the king of my heart be the shadow where I hide, the ransom for my life. Oh, he is my song. And let the king of my heart be the mountain where I run, the fountain I drink from. Oh, he is my song. And let the king of my heart be the shadow where I hide, the ransom for my life. Oh, he is my song. 'Cause you are good, good. Oh, yes, you are good. You're good. Oh, yes, you are good, good. Oh, you are good. You're good. Oh. Let the king of my heart be the wind inside my sails, the anchor in the waves. Oh, he is my song. And let the king of my heart be the fire inside my veins, the anchor of my days. Oh, he is my song. And let the king of my heart be the wind inside my sails, the anchor in the waves. Oh, he is my song. Let the king of my heart be the fire inside my veins, oh, the anchor of my days. Oh, he is my song. 'Cause you are good, good. Oh, 'cause you are good, good. Oh, you are good, good. Oh, you are good, you're good. Oh. You're never gonna let, you're never gonna let me down. Yes, you're never gonna let, never gonna let